Masithethe ngamathuba emisebenzi eniwavulayo apha kule ndawo ngale business. Xa uza kuqaliswa umzekelo njengoba sawuqalisa ngoku siza kwenza i-soil preparation, xa siye sisebenze kakuhle kakhulu sizileqa ezi-hectare zethu, ikakhulu xa sileqa ixesha mhlawumbi siye sisebenzise iitrektha eziphaa koo-30 ukuzama ukuguqula umhlaba wethu. If ubala ezo trektha ziyi-30 usebenza kune-24-hour basis, oodrayiva babe babini okanye babe bathathu ngosuku, then uyazibalela ubana kwezo trektha at minimum unganodrayiva abayi-60 uye kutsho ku-120, then ube nabantu abazaba zii-labourers, abantu bazabothatha i-fertilizer apha kuthi eziofisini bayifake ezikhojini, then ithathwe isiwe emasimini for ubana ikwazi ubana ifakwe kwii-planters for ukwazi ukuncedisa. Phinde ube nabantu kuba umzekelo thina xa qale isizini i-fertilizer yethu yokuplanta leya ngaphantsi siye siyithenge at 4,000 tons for lo mlimo wethu, then naleyo top dresser siyithenge at 4,000 tons. So umzekelo ezi fertilizer benezibona apha zezishiyeke from last season, but siye elo holo selijikeleze lilonke ngefertilizer ukwenza sure then siyigqume ukwenzela ubana at least ingakwazi uba ibe yanetha. So nalapho ucreator imisebenzi eminintsi encedisa abantu, then ube nabo bantu ke ngoba bazawusebenza bona as i-general labours njengosisi lona.